Beti Wyn James, fi'n clywed am Casgliad Helen Davies o luniau Iwan Bala. Pan soniais yn y pwyllgor hambarth am angen erthygl o gasgliadau, soniwyd am gasgliad ein llywydd rhambarth Helen Davies o luniau'r arlunydd Iwan Bala, ac felly treiliais brynhawn hyfryd yn gweld y lluniau a chael yr hanes tu ôl i bob un. Mae Helen yn byw yn Rhydar Gaeaf, ond yn hynny o ardal y Bala, ac fel Helen Bala adnabyddir hi gan lawer. Ac yno mae cychwyn ei chyfeillgarwch ar arlunydd Iwan Bala. Roedd y ddau yn gyd-disgyblion yn ysgol y Berwyn, lle cafodd yr athro celf Glyn Baines gryn argraff ar y ddau. Merch fferm fedwlwyd yw Helen, a daeth Iwan yn ymwelwr cyson ar fferm yn ystod ei ieuenctid, gan helpu gyda'r gwaith ar benwythnosau ac yn ystod gwyliau ysgol, a pharodd hyn am flynyddoedd. Wedi gadael ysgol, aeth y ddau i golegau mewn gwahanol rannau o'r wlad. Aeth Helen ymlaen i hyfforddi fel athrawes, a chael swydd yn ysgol Llanharri. Ymgartrefodd yng Nghaerdydd, lle roedd Iwan hefyd yn byw, a phan gynhaliodd ar ddangosfa yn Rhegana, aeth Helen yno a phrynu y llun cyntaf o'i chasgliad. Llun yw am foddi Capel Celyn. Argraffwyd nifer cyfyngedig o brintiau o'r llun, a Helen gafodd y cyntaf. Os edrychwch yn ofalus, mae enw cartref Helen, fedwlwyd, wedi ei ysgrifennu ar y llun. Hefyd, Gwastadros, sef y mynydd tu ôl i'w chartref. Dim ond ar y copi hwn mae'r enwau hynny, felly mae'n gopi arbennig. O fanna, dechreuwyd casglu'r lluniau, ac yn araf 10 ail gynnau'r cyfeillgarwch a dilyn gyrfa Iwan drwy ymweld ag orielau, arddangosfeydd ac ati. Mae'r llun Dyma gariad fel y moroedd yn drawiadol ac yn ddiddorol iawn, gyda chyfieithad Saesneg o eiriau emyn Gwilym Hiraethog. Mae dau lun yn cyfleu pwysigrwydd enwau llefydd i'r arlunydd. Un o'r lluniau yn dangos enwau ffermydd ardal y Bala, gyda'r neges. Translation is impossible. Lose a name, lose history. Eto mae cartref Helen ar y llun hwn, a hefyd ar y llun o 5 plwy Penllyn, a beintiwyd go gyfer ac Eisteddfod Genedlaethol Meirion a'r Cyffiniau 2009 yn y Bala. Mae gweld yr holl enwau hyn yn hynod o drawiadol. Adeg streic y glowyr peintiwyd y llun hwn, ac mae'n ffurf ar lliwiau yn cyfleu tlodi enbyd cymoedd y de ar yr adeg honno. Peintiwyd y llun olaf i ddathlu llwyddiant Mererid Hopwood pan enillodd y gadair yn Eisteddfod Dimbych, ac arno ddyfyniad o'r awdl fuddigol. Pan oedd Helen yn athrawes yn ysgol Llanharri, roedd Mererid yn ddisgybl yno ac yn swyddog dosbarth yn nosbarth cyffrestru Helen. Felly mae'r llun yn golygu llawer iddi, oherwydd ei hadnabyddiaeth o Mererid. Pan ofynnais i Helen pa un oedd ei ffefryn? Cofiwch Dryweryn oedd yr ateb. Roedd cartref mam Helen yng Nghapel Celyn, a gorfod i'r teulu symud o'i cartref adeg boddi'r cwm. Yn ystod haf sych yn yr 80au, a lefel y dŵr yn isel, pan ddaeth adfeilion y pentre i'r golwg, mynnodd mam Helen fynd yno bob dydd
mwyn gweld adfeilion ei chartref a'r pentref. Hefyd mynwent y capel, lle claddwyd ei theulu, ac roedd ei hiraeth yn ddirdynol. Wrth edrych ar y llun arbennig hwn, llifau'r atgofion yn ôl i Helen. Diolch i Helen am rannu ar ei hanes ei chasgliad i ni, a diolch hefyd am y croeso a'r adeg anodd iawn. Cydymdeimlwn â Helen a'r teulu ar farwolaeth ei gŵr Huw fis Mehefin.